Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi, saya panggil ayahanda, Bapak Insinyur Sudirman Meru, baru saja tadi menyampaikan sambutan. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan hidup untuk beliau dari pikiran dan kerja-kerja keras beliau, sehingga apa yang kita lihat pada malam hari ini, masjid ini berdiri kokoh, dan insya Allah usaha kita semua dan kita tawakal bahwa masjid ini kita akan lihat jadi sampai 100%. Yang kami muliakan dan kami takzimi para orang tua kita yang sempat hadir, para pejabat, para imam dan tokoh agama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, beserta seluruh tamu undangan yang mohon maaf Bapak Ibu sekalian, de'na uteppui asenna taciddi-ciddi. Saya pribadi ketika masuk di masjid ini teringat sekali 14 tahun yang lalu. Saya masuk pertama kali di Sengkang langsung di Masjid Nurul Asadia Calacu. Waktu itu masih Pung Haji Caba almarhum yang memanggil dan Pung Haji Elang. Jadi alhamdulillah 14 tahun yang lalu ini saya hadir kembali dengan peringatan Isra Mi'raj. Jadi engka tema nakka panitiata rahasia peristiwa Isra dan Mi'raj. Alhamdulillah, sebenarnya mungkin harapannya adalah menjelaskan rahasia-rahasia di balik peristiwa Isra Mi'raj. Sitongenna ko to mabbicara hakikat, makkada aga sitongenna hakikatna peristiwa Isra dan Mi'raj itu disebut di dalam Al-Quran. Linuriyahu min ayatina, untuk mappitangngi tanra-tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala lao ri ale malebbina Nabitta. Jadi iyaro Nabitta yolli okko Puang Allah Ta'ala mangolo, sitongenna melo ipitang tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Itu hakikat intinya. Tapi iyaro tau panritae narekko nabahasi peristiwa Isra dan Mi'raj, besar pengkajian itu lari lokkui sempajangnge. Jadi lari lokkui sempajangnge. Na iya ko to mabbicara sempajang, tannia peristiwa Isra Mi'raj e napammulaiwi na engka yaseng parenta sempajang. Apa iyaro Nabitta wettunna ijempu okko malaeka'e untuk ipallalempenni, massempajang memenni. Nasaba ipaleppangngi okko Madinah, massempajang dua rakang atas perintah malaikat Jibril, ipaleppattui okko Bukit Tursina, onronna Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Ipaleppattui okko Baital Lahmi, onronna Nabi Isa jaji. Ibawa toi lokko Masjidil Aqsa, Nabitta mancaji imang dari semua nabi dan rasul yang telah wafat. Jadi, iyaro sempajangnge tennia pakkasiwiang baru. Jadi, tennia peristiwa Isra Mi'raj mana nengka parenta sempajang. Jadi, engka memenna sempajang najama sininna nabie, nautusu'e Puang Allah Ta'ala, mappammulai Nabi Adam lettu Nabitta, engka maneng assompanna lao ri Puangnge. Cuma demi gaga tau panrita gangka iya essoewe uruntu penjelasanna. Mungkin ada di antara kita yang menemukan, mungkin guru-guru mulia kita di Sengkang ini karena kuat mengkaji kitab, weddissa engka naruntu pekko modele'na sempajanna nabi-nabi maddioloe. Nasaba iya ko okki korangnge secara umummi narampe. Nabi Zakaria massempajang, Maryam massempajang, Nabi Isa massempajang. Tapi degaga penjelasan secara rinci makkeda maga modele'na sempajanna. Sehingga maega pattaro tau panrita, iyare'ga bicara tau panrita rampei makkeda engka sempajang, cengami mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, termasukni sempajang. Nasaba makkeda iyaro sujud roko'e, engka biasa ulolongeng ku lalenna siddie kitta dalam kitab Risalah, makkeda Nabitta mana nengka sempajanna sujud roko, iya tomiro nillau pakkasiwianna malaeka'e sitongenna. Jadi engka sejarahna makkeda iyatu malaeka'e ko langi pertamae massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, tettongi massompa. De nengka napaja massompa lao ri Puang Allah Ta'ala gangka kama lino. Tapi salama ipancaji sitato-tatonna makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Di langit kedua itu roko. Makanya dalam sholat itu ada tujuh gerakan. Na iyatonaro pitu susu langi nola Nabitta, iyatonaro nillau sininna modele'na pakkasiwianna malaeka'e, nillaui Nabitta sarekkoammengngi naengka ipammessengeng untuk alena. Sehingga gerakan sholat itu menjadi tujuh, dan juga tubuh yang tersentuh ketika kita sholat itu juga tujuh. Dua pala lima, dua uttu, dua aje, ciddi rupa. Dan itu ada rahasianya, Bapak Ibu sekalian. Pak Toma bicara rahasia, situ kan orang tua kita mengatakan, iyatu ko rahasia, dena tu gaga ipau. Alhamdulillah. Jadi memang kita buka sebenarnya hikmahnya. Angka tujuh itu angka istimewa. Kenapa anak yang lahir 7 hari kelahiran nappa iakikah? Iya ko dena to sempa itambai 7 ngesso, itu lagi menjadi angka tujuh. Iya ko de mopa to sempa itambai si 7 hari. Kemudian yang kedua, 7 taung umuru'na anana'e nisuro massempajang. Itu bukan 5 tahun. Kenapa angka tujuh lagi dipakai? Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga tujuh putaran. Langit itu tujuh susun. Tanah itu tujuh lapis. Salat itu ada 17 rakaat. Suratul Fatihah itu ada tujuh ayat yang berulang. Sehingga engka dua tellu tau panrita yang mengkonsen di dalam ilmu hikmah itu menarik ibarat atau menarik hikmah di balik angka tujuh. Iyanaro kapang naggurui tomatoatta riolo, namega pakei angka tujuh e, nalai sennu-sennuangeng. Istilahnya idi tafaul, ko ipabbasarai. Iya ko idi makkeda sennu-sennuangeng, bettuangenna sesuatu yang disandarkan untuk menjadi doa. Iyanaro riaseng sennu-sennuangeng. Jadi sesuatu yang disandarkan dengan pengharapan menjadi doa. Jadi engka gaga ipigau, mancaji paddoangengngi akkattana. Iyanaro riaseng sennu-sennuangeng. Jadi itu tidak salah. Nabitta napoji sennu-sennuangengnge. Apa namo bangkunna Nabitta engka to asenna. Untana Nabitta naleng aseng. Jadi iyaro Nabitta dia punya unta naleng aseng. Idi ko engka sapitta, bembe'ta, degaga asenna. Jadi, pisoe lagi okko bola degaga senna mere mi kapang. Iya. Jadi, kenapa? Itu supaya kesannya bahwa semua benda ini adalah hidup. Dan itu berzikir. Dan Nabilah yang paling tahu bahwa semua benda itu bisa berzikir. Degaga benda okki lalenna lebo'na iya tanae de nasikir. Degaga. Makkedaki batue benda mati, tania. Dan itu sudah diteliti bahwa batu itu sebenarnya bukan benda mati. Iya. Jadi ko secara ilmiah, mammulai tabbukka bertahap. Tapi saya tidak mau bahas ke situ. Engka aga-aga melo ipetik, maraja karena kita lari sedikit ke sholat. Makkeda, sininna pakkasiwiangnge, ini yang pokok. Sininna pakkasiwiangnge, iya engkae napparenta Puang Allah Ta'ala lao ri atanna, mappammulai nabi pammulangnge lettu nabi paccappurengnge, memang sempajangnge adalah alat yang paling pas untuk sipabbicara langsungngi atae sibawa puanna, dan tidak menunggu waktu, de'to napake perantara. Jaji tellu kelebihanna. Nomoro siddi de napake wettu, nomoro dua de napake perantara, nasaba iya sempajangnge memang, aja iyopu itu lima wettu itu makkeda itetapkan memang. Tapi iya sempajangnge tidak terikat saja oleh waktu, tapi juga dia bisa tidak terikat oleh keadaan. Ita gare. Ko melo ijokka tauwe. Makkedaki di musafir, mau melakukan perjalanan, disuruhki massempajang. Itu sholat tidak terikat oleh waktu, tapi keadaan. Nasaba to melo mallaleng sehingga ijamai. Engka to sempajang yaseng istikharah. Kega wettu nijama. Narekko, tapi saya harus anukan dulu ini. Iya ko sempajang sunnah istikharah, nappasangengnge gurukku, saya ndak tahu kalau di antara kita ada yang tidak pakai, tidak masalah. Tapi mursyid kami tu di tarekat mengajarkan begini. Iya tu sempajang sunnah istikharah sitongenna ijama setiap malam. Jadi cicapi pakkoling. Iyaro sempajang sunnah istikharah sitongenna sikanja-kanjana wenni-wenni ijama. Aja naiya ko engka pa masalata, nappaki massempajang sunnah istikharah. Jadi biasana sempajang sunnah jenne, sempajang sunnah toba, nappa massempajang tahajud, nappa massempajang sunnah istikharah, nappa massempajang sunnah witri. Makkeda istikharah aga asenna ijama, na degaga masalah yoloi. Makkeda tau panrita, iya onroie magguru makkeda, iya ampai ijama sempajang sunnah istikharah setiap malam, nasaba melo isarahkan lokko Puang Allah Ta'ala atuo-tuongeng linota, aga melo tajama salama mappammulai mubba'na matanna essoe matu gangka labunna matanna essoe, sarahkangngi lokko Puang Allah Ta'ala, alena peppitterakko jellokakko jama-jamang, napasibattu totu lokko atimmu matu makkeda iyana jolo mujama. Iyanatu nengka istilahna tomatoatta riolo ko engka melo najama, makkeda de'piga pappakedoku, nasaba memang setiap malam massempajang sunnah istikharah, iyako engka okko atinna makkeda pigau'i, napigau'i, karena dia memang sudah minta petunjuk setiap malam. Iya masahoroe najama tauwe, iya masahoroe. Iyapa nassempajang sunnah istikharah narekko engka masalahna. Sehingga pada saat dia sholat, masalahna mi tuli ningerang. De' to nakko maneng, tapi ada yang seperti itu. Sehingga iyaro tau panritata makkeda sikanja-kanja'na, dan itu yang saya yakini, Pak, Bu. Ini kan kalau kita ceramah banyak pendapat. Itu yang saya yakini, makkeda iyaro sikanja-kanja'na sempajang sunnah istikharah itu minta petunjuk kepada Allah, itu adalah dilaksanakan setiap malam. Nasaba de nirisseng makkeda iya meloi tengnga matu lalenna siessoewe, de nirisseng. Dia yang mengetahui apa yang akan kita lakukan dan aga apa yang akan kita alami. Iyako isarahkan idi pappitterengnga kega madeceng lokko ria. Nappa disarahkan, nanti dia koneksikan dengan kalbu kita. Iyako pakkira-kira tau lino, bettuangenna akkaleng ipake. Iyako engka camat, iya namelo no lokko kampongnge wargana, laowi jolo ko Pak Bupati mangolo, nappa lao bettuangenna dena jokka lokko tu sidde kampong ko dena pole ko punggawana mangolo. Jadi iya matu isininna ro najamai sesuai petunjukna punggawana. Jadi iya ko engka masalah nahadapi, ada yang tanggung jawab. Nasaba purena pangolo ko Pak Bupati, makko matiro sitongenna atuo-tuongeng linoe. Meloki jalani dalam satu hari, niga lebbi missengngi, niga melo yoloi, aga yoloi, masalah apa yang dihadapi, apa solusinya? Puang Allah Ta'ala. Makanya, pasabbiwi Puang Allah Ta'ala riolo de'na pamolai allalengeng atuo-tuongemmu. Iyanaro nakkeda, "Istikharakan kehidupanmu sebelum engkau menjalani." Iyanaro nakkeda ko bicara ogina makkeda, "Aja mupakedoi alemu narekko depi gaga petunjukna Puang Allah Ta'ala." Iyako pattareka tu makkedani, engkapi pappakedoe, nappa ijama. Tapi mega tau dena istihara, napake ro makkeda engkapi pappakedoe, tau kuttu iyatu. Apa dega petunjukna tuli mattajeng. Nah, ini yang saya harus luruskan sedikit supaya kita tidak keliru memahami tentang makna kalimat engkapi pappakedoe. Nasaba itu bahasa-bahasa orang dulu. Tomatoatta tapi napahang, nappani engka dasarna, cuma idi diterima secara langsung, kadang ada yang menyalahkan. Iya. Nasaba iyako ati na ipake, nasibettu mato sibawa Puang Allah Ta'ala, de tu gaga. Itu yakin betul itu. Iya. Nasaba okkomi tu tauwe mappesanre, tau makanja akkatenniangenna. Yang kedua, ini yang kedua. Iyaro sempajangnge pakkakkasa, yarega makkedaki alat, de napake perantara. Iyanatu ampai satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma salat. De metto nulle taccampuru'e. Itu gare ko to mappuasa na to manontong sinetron, de na batal puasata, namo siessoi manontong sinetron. De na batal, tapi assempajanni gare tanontong sinetron. Aja na sinetron, namo iklanmi batal toi. Kan begitu. Menreki haji, menreki Makkah untuk melaksanakan ibadah haji atau umrah. Weddingngi ma-HP. Weddingngi manontong. Bisa bicara. Dan itu tidak membatalkan. Tapi iyako sempajang itu tidak mungkin. Jadi, pole ri sininna pakkasiwiangnge, sempajang mettomi lelleang. Kemudian, iyana pammula okko mopi katabbere'e, nakko nakatabbere'e, sabbara'no, de nagaga weddingngi. Lianna, semua itu adalah komunikasi kepada Allah. Dan salat itu tidak menunggu waktu. De nattaja wettu, de napada ko paddoangeng. Mattaja wettu. Nasaba iyaro malaeka'e tugasmi. Jadi, iyatu malaeka'e konnoi lokko lino tugas. Jadi, engka memang to tu, engka yaseng malaeka Sabaniyah, engka magai rupanna malaeka. Iyaro malaeka'e engka memang to jagaiwi lino, demi nairita. Tapi yang menjaga dunia ini, akkaduai tasselle. Noi ko assara'i, sibawa ko melo ittama subuh. Tapi iyaro malaeka'e jamae, jagai ko essoi, melo subuh nano. Sehingga iya makko massempajang subui tauwe, inilah malaikat yang menjadi saksi. Tapi dua kelompok, malaikat penjaga malam, apa depa nenre. Mubba pitanae tu nenre malaikat. malaeka pajaga wennie, de metto nasalaiwi lino ko de napita tanae. Iyana de napita tanae ko itai, na de natedde pettangnge, de nasalaiwi. Tapi penjaga siang sudah siap-siap, sehingga engka toni okko tunno. Makanya sholat subuh dikatakan sholat yang disaksikan para malaikat. Padahal degaga sempajang de nasaksikangngi malaikae. Cuma sempajang subuh e dua kelompok malaikat siruntu, sehingga di waktu subuh itu sholat itu istimewa. Iyaro nala dasarna istimewa. Namotu passidekkae ko subuh de to napada ko loroi. Makanya iya ko iya aja tapole massempajang subuh nappaki massidekka, iya makanja narekko meloni massempajang subuh. Apa iya namasiang nakammenre'ni ero malaikae to, sadaka ele manitu, tanniana sadaka subuh. De, bedakangngi sadaka pagi dengan sadaka subuh. Jadi iya namelo natama subuh e, namelo nabbattau e, okkoniro massidekka aja takkeda rewa pa pole massempajang subuh. Apa iyaro malaikae, iyamiro natajeng masiangnge, naenre nangnge malaika pajaga wenni, pada mako Pertamina to. Iya ko Pertamina, iyaro petugas ele, petugas wenni siba petugas ele siruntu ko ele. De nadde iyatu petugas wenni ko de nonro itu, de naubba petugas ele. Makko matiro malaikae, de namelo menre ko langi iyatu petugas wenni ko depi, de nano petugas subuh e, essoe siruntu yokko tu, sehingga dua kelompok malaikat, de na dua malaikat, dua kelompok, siaga eganna wallahu alam. Isininna lino najagai he, siaga na eganna iyaro. Na iyanaro malaika millau doangengngi tau massempajang subuh sibawa tau massidekka subuh. Okkoni hikmana, hikmah iya. Nakkada tau matoatta riolo, aja lalo musalai masigi'e narekko depa napita tanae. Aja muassappa dalle narekko depa napita tanae, napusaiko tu jama-jamang. Mabela tu itu barakka. Iyanatu ampai Nabitta natteangngi lao pasae maele. Tapi de nakoro to Sengkang de. Depa nasubuh nalao. Iya ko tau mabbicara hikmah, bicara hikmah. Makanya saya sering sampaikan begini. Iyaro paddissengengnge, Pak. Saya dulu itu kan banyak menyalahkan juga. Is maneng kemana sia semmakkoro, magi nengka makkoro, kinro sakra, kinro mala dallele. Kan begitu. Degaga ko korangnge, degaga ko haddesae. Ternyata nanti dikaitkan, oh, iyana namassu. Jadi iyaro tomatoatta riolo penjabaranna langsung napalettukangngi. Tania dallelena. Jadi iyaro paccaramae riolo tau panritata maneng tappa langsung aplikasinna. Padai lona makkeda sambala goreng tappa napalenna kabami sambala goreng makkeda anre iya. Iyo pute makkokko aga paggamina, kenri melli ramica, kenri, oh, nakkutana maneng, maga ramicana, siaga pejjena, siaga anunna, depa nanrei. Nara dero matu nanre, nataro parotes. Ya kan? Jadi tugasna tau panrita itu meramu dalil. Iya idi masyarakat, iya ko narampeni gurutta, iyanatu ipigau. Nasaba assele maniala, nasaba tania metto tugasta mallallu dallele. Iya idi tugasta mengamalkan yang disampaikan para ulama. Iye, tabbali wita makkokkoe. Jamaah tosi toli mallallu dallele. Kega hadesana? Makkiro. Tapi dero matu najamai. Oke. Jadi tabbali. Makanya te gurutta Saada, gurutta Kemali, Belawa itu langsung-langsung itu kongka. Ini napaggurungang. Jamai, makko gunana. Karena dia sudah membaca itu dan dia sudah mengambil dari ulama-ulama sebelumnya, guru-gurunya. Tau panrita, naiya Sengkang, Pak, insya Allah, barakka'na Sengkang, gangka 30 tahun, bahkan mungkin lebih ke depan, de nacappuri tau panrita. Aja na tamabela ladde cenga idi tau Sengkang. Apalagi gurutta sekarang yang memimpin As'adiyah, Profesor Doktor Nasaruddin Umar, itu bukan orang sembarang, Pak. Itu luar biasa beliau. Rugi ladde iya anak sadia Sengkang ini kalau tidak mengambil berkah dari beliau. Kalau ada waktunya ke Sengkang, karena beliau orang sibuk. Saya saja, Pak Bu, terus terang, itu sangat takzim ke beliau. Makanya makkeda sambung sanad dengan beliau. Itu bukan orang sembarang beliau. Kita memuliakan para guru-guru kita. Ambil kesempatan, aggangkulleangengngi, nawedding. Malaki, yasengnge barakka tania, Pak, disseng aja itu. Iya ko derajat ilmu. Tapi berubah wita barakka e makkokkoe. Maderri ko loka bandara e, naso sas mala barakka Allah mappotoi. Tania barakka ko mappotoi. Aga je tu masa barakka mappotoi. Asa barakka, barakka, barakka tapi ko mappotoi. Ih, mana ke makalada mena dodo barakkana. Berkah itu adalah amalia, amalan. Illauki okko gurutta, aga wedding wamalkan, Pung. Tapagguruka aga wedding wamalkan. Naweddingnga malomo kehidupanku, naweddingnga makko. Ko engka napagguruki, amalkan terus itu. Itu adalah berkah. Iya ko makkeda meki lolongeng barakka napaddissengeng mi Ta'ala, tania. Ilmu itu justru derajat. Tapi berkah itu adalah wirid yang diamalkan terus-menerus. Makanya kematian seorang santri ketika dia meninggalkan wirid. Iya nengka santri okko Sengkangnge nasalai wiridna, tau mate na iya tu. Makanya wirid harus dimiliki oleh seorang santri. Napa'na santri na dega wiridna, sabaraki. Karena wirid itu adalah energi. Ya kene balon stronna. Nah, iya mitu bedakan. Yasengnge wirid amalan iya engkae ipannennungeng. Makanya saya tuh kalau ceramah sering menyampaikan amalan supaya tapigau ya, ko de tulle jama maneng. Namo ciddimi. Makkeda ki kan, sappani kaminang magampang. Makkeda de apa ji gaga, ya ko baca de gaga wisseng magampang. Ya ko de gaga baca tisseng ajjenne bawani, ya na rusak si jenne, tak jenne siki wirid matosan na itu. Iya, ya bannaro tajama. Ajjenne bawani mataru, nangka motu la Bilal, he, iya Bilal. Makkeda Nabitta masija ko tama suruga wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga. Gara-gara jenne'mi. Namu iya mero tapannennungeng makkeda de gaga wisseng baca jenne tajaga, ina rusak silosiki majjenne. Iya bannaro de gaga bacana. Iya, ko de gaga baca tapa. Tapi akkaresona paro, jaji akkaresoi memang topa tu suruga, Pak, yakkaresoi, Pak. Walaupun de gaga tau tama suruga nasaba amala'na de gaga. Ko makkeda amala, de gaga, Nabitta lagi pura paui. Nasaba de metto baja genna amala e, makana kunci masuk surga itu cuma dua. Nomor siddi pammase, nomor dua syafaat. Iya mitu dua e. Makanya magi to massempajang, isappai pammasena Puang Allah Ta'ala. Magi na to massalawa, isappai syafaatna Nabitta. Kaya miro. Aja takkada amala, oh, de bajang. Iko lo genna amalata, 5 menne massempajang, setengah jangi maggosip, nabangkerro katu 25 menne. De bajang, iya to namaega paringngerang lesse de na. Aja takkada jamaah ye di jamaah manyameng motu de na mega urusan. Iya ustaz e masessa to. Mapa ko melo ni maccarama ustaz e nasempajangi sako tu nakkada, aga na ipau matu itu lima kuatu. Kadang itu terganggu. Makanya kita itu berusaha pikko carana naleppa. Semua orang ada masalahnya. Tapi biasa ukaji, napodangnga gurutta. Saya tidak berani itu, Pak, menyampaikan bahwa beginilah makna hadis Nabi, saya tidak berani. Setelah saya pernah ditegur itu. Engka biasa ceramaku dan guru kami menemukan, mursyid kami naruntuk, nampareng, makkeda, usahakan nak hindari mengatakan, "Menurut saya," hindari itu. Magai supaya de mumasessa matu ko suri munri. Apa tania kapasitasmu berfatwa. Nggih. Siaga haddesa ya pala nappa weddingngi berfatwa, 600 000. Minimal. Hadis diketahui baru bisa berfatwa. Makanya Imam Bukhari sibawa Imam Muslim, siaga haddesa nariwayatkan Imam Muslim, kurang lebih kan 7.000. Imam Bukhari kurang lebih 8.000. Jadi kalau 7.000 dengan 8.000 ditambah, Bukhari Muslim saja itu belum berhak berfatwa. Makanya Imam Bukhari de' tu gaga patuana, de' tu gaga makkeda fikih Imam Syafi'i, Imam Bukhari, ndak ada. Makanya Imam Muslim dengan Imam Bukhari itu bermazhab Syafi'i. Padahal muhaddisin e. Alena riwayatkan hadis e. Jadi yako yale analogi makkokkoe, makkeda iyatu Imam Bukhari siba Imam Muslim apoteker. Iya Imam Syafi'i dottoro. Jadi namo jago te missengi pabbura.